What are your orders, Commander? MP-Schützen? Yes, sir. Heni do. Und zur Unterstützung die Panzer. Okay. Here we go again. Ja, die gschissene Flammenwerfer, gell? Die sind leider grad im Nahkampf gut. I'm not supposed to stop? Ansonsten kannst du es nicht brauchen. Vehicle reporting. What's next? Jetzt sagt er, die Position verteidigen. Ja, Mann, wie schaut denn aus? Gibt vielleicht Verstärkung? Pass mer uff. Schick mer den do ummi. Ich mag wetten, die kommen von do. Oh, schau, die so. Ja, ja, das ist ein Unternehmen. Ich weiß ja gar nicht, hätt mer Minen gehabt? Okay. What are your orders, Commander? Yes, sir. Ja gut, Minen hätt ich auch nicht gehabt. Yes, sir. Enemy spotted! Take cover! We're under fire! Fire down the hole! Hot. Pardon? Who sent you? I'm getting hungry. Bloody hell! I'm burning! Ah! Ah! Hey, we're being shot at! We're under fire! Pardon? Ja, Mann, halt mich weg, du. Have you thought about it carefully? Ja, gut. Under fire! Den hab ich schon wegverrotten. Waiting for orders. Understood. Nein, Mann. Confirmed. Roger. Scheiße, immer da hinten. Yes, sir. Pass auf, geh mit um. Okay. Da drüben ist es mal ein bissel besser. Vehicle reporting. Vorsicht, da kommen sie. My men are perfectly trained. Aber der Zug kommt. I need a medic. I'm ready. On we go. Alter. Order confirmed. Geh lieber da rein. Schon ein bissel baufällig. No chance of getting there. Yes, sir. Okay, let's move. Orders? Yes, sir. What's your order? What's the objective, sir? Go. Scheiße. They're shooting at us. Ja, die so. Bitte Infanterie. Bescheuert. Warte, gleich Marsch. Waiting for orders. They caught their sights on us. Leute, draufhalten. Wobei, machen wir schon, oder? Aber dann noch ein bissel Verstärkung. Geht einem grad nix. runter. I'm hit! My God, I'm hit! Okay, Leit. Mit Müh und Not weggehaut. What's up? Let me through. I'm a medic. Sanitäter, steh mir uff. Pardon? Pardon? Ein Pflaster. Everything's okay. Weg damit. I'll help you. Ja, bitte, was mach ich mit dem da? Und schau mal noch mei Panzer, wie schaut denn aus? What's the objective, Commander? Jetzt schon, seh ich das. Oh Gott. Well, that's a go. Yes, sir. Yes, sir. I'm hit! My God, I'm hit! Okay. Charge! Maybe you should think about it again. For Christ's sake, I'm burning! Under fire! Medic, I'm here. We're severely wounded. Under fire! They've got their sights on us. Mein Gott, schön. Dieser depperte Sanitäter. I'll help you. We're on the move. What's the order? Pardon? We'll get you, Fritz! Target adjusted. We're under fire! I'm not supposed to stop. They've got their sights on us. Medic, I'm here. We're under attack! We're under fire! Ja, Leit, net die beste Taktik, gell? Let me through. Das Blöde is, I'm a medic. Da is überall Chaos, gell? Keiner kennt sich mehr aus. And go. I have to move on. I'm hit! My God, I'm hit! Enemy spotted! Take cover! Have you thought about it carefully? They've got their sights on us. Attack! Help! Storm the front! And go! We're under fire! Help! Eliminate them! Help! Under fire! What's your order? Need a medic! Here we go. We're under fire! Attack! Ja, Mann, das war die Panzer. Waiting for orders. Macht er nicht, hä? Come on, move. I'm getting hungry. We're under attack! Enemy aircraft! Jetzt hat er irgendwas pulverisiert, gell? My God, There's almost no ammo left. We're having to deal with superior powers on the north side of the Arnhem Bridge. We're close to being completely annihilated. We're asking permission to evacuate. I repeat, we're asking permission to evacuate. Yes, sir. Headquarters here. Ready. Message received. Hold on. Reinforcements will be there soon. Move on. Vehicle reporting. Da mangelt ein bissel Munition, gell? Aber Nachladen is ein bissel schlecht. We need an order soon. Oh Gott, da kommt schon wieder was. Pardon? Go and get 'em! Get them! They've got their sights on us! Attack them! target. We're severely wounded. Ein Panzer, draufhalten. Fire in the hole! Pardon? They're attacking us! They're attacking us! Ja, pass auf. Die sin gut angeschlagen, gell? Yes? I'm hit! I got him hit! We're on the move. Yes, sir. Ja, gut. We need an order soon. I'm not supposed to stop. Here we go again. Come on, keep moving. Pass auf. Yes, sir. Jetzt holen wir uns ein bisschen zurück. Advancing to waypoint. What's the order? Er gibt da eins aus. That's a go. Enemy spotted. Take cover. Hurry up! Hurry up! There's something over there. They're shooting at us! This jalopy won't make it much longer. Fire down the hole! Confirmed, Commander. Enemy spotted! Come on! Under fire! You must be kidding. No! I lost one. So, mein, hau schön. I got him hit! Help! Fire down the hole! No! How is this supposed to work? They're attacking us! Ja, mit die Bombe is a bissel schlecht, gell? Aber, oh, ich hab schön. Geil. Waiting for orders. What's up? Okay. Let's go. Alter. Schaut aus. I'm ready. Here we go again. Bissel fliehen. Okay, let's move. Ja, Mann, wohin? Auf die andere Seite des Flusses. Ja gut, komm ich da. And go. Über die Brücke. I'm hit! I got him hit! Ach so, da unten. The path's blocked. Also, warte mal. Das sin ja meine schon. I have to get there. Ja, Buam, warte mal. Bloody hell, what's that over there? Jetzt werd noch schnell. My God, I'm hit! Need a medic! Meine Panzer reparieren. Hätt ich gemeint, da kommen die Nazis daher. Grenade! They've got their sights on us. We lost blood. Medical supply at your service. Oh, was haben wir da? Ja, du, warte mal. Yes, sir. What's your order? Ja, hab ich den? Ich glaub, ich hab wieder nicht gespeichert, oder? Wie meistens. Waiting for orders. I have to move on. Yeah, that's a go. Scheiße. Natürlich nicht gespeichert. Aber die kriegen wir schon. Under fire! Need a medic! I'm not supposed to stop. Yeah? Need a medic. Pardon? Charge! What should we use to fire? Fire down the hole! They're attacking us! I've got no idea how this is supposed to work. Der is fut. Enemy spotted. Take cover. Orders? We're under fire. Waiting for orders. Okay, Leit. Do hammer den do. Bevor mer's widder vergessen. Da, hier doch, hä? Yes, sir. I'm ready. Move on, comrades. Okay, let's move. Da kummt die lang ersehnte Verstärkung daher. And go! We're under fire! This jalopy won't make it much longer. Yes. Gut, die war eigentlich da, wo schon. Come on, keep moving! Ich wollt meine Einheit nochmal reparieren, gell? So viel Zeit muss sein. Pardon? And go! And go! Bazookaschützen, also, alle hin. Scheiß drauf. Ja, Bub, ich komm gleich. What's the objective, Commander? Yeah? Who needs my help? Orders? Ja, pass auf, er is fit. Mein Geschütz, wo war denn das? Kriegen mer die? Kriegen mer net, gell? Natürlich net. Spenden gibt's keine. What's the order? Help is on the way. Yes, come on. I'm ready. Confirmed. And go! Ja, schon immer. Ja, du sag mal. Hat die neue fit. Who needs my help? Das langt aber. Jetzt Sause. Ja, da hinten zurück. I have to move on. Da, wo mer hergekommen sind. Okay. Und der möcht wahrscheinlich mit die Ruderboote numme, oder? Freunde, ein bissel hurtig. Ich glaub, die Nazis sitzen in meinem Nacken. I'm not supposed to stop. I have to move on. Oh, schau, die so. Mann, die geht aber runter. Enemy spotted! Take cover! Ich schätz mal, die Verteidigung halten die net. Aber die kann mer wurscht sein. Okay, Leute, bin da. Allerdings muss ich jetzt meine Panzer zurücklassen, gell? Die schwimmen natürlich net. Yes. What are your orders, Commander? Yes, sir. Ja, geh doch, Patron Buddalurt. What's your order? What's your order? Order confirmed. Yes, sir. Yes. Wait for orders. Ja, und? What happened? Geht do noch was? Schon, oder? Yes, sir. Waiting for orders. Order confirmed. Ladies, ab ins Boot. Komm mol. Also, sieh doch. What happened? I'm ready. Dann schick ich jetzt. Ja, schick du mich. What's the order? Orders? Come on, move! What's your order? No chance. Yes, sir. So, geh doch. Yes, sir. Do wird noch Boot. Sie schaffen mit ein paar Männern die Munition nach hinten. Aber Herr Oberstleutnant. Hey, Wilson. Hey, danke, Kumpel. Hätte nie gedacht, dass ich mich einmal so über einen Yankee freuen würde. Barnes. Also mussten wir uns ihretwegen so beeilen. Na ja, so sind wir wenigstens quitt. Nicht wahr? Aber, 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 einen schulden Sie mir noch. Dann werde ich Sie wohl auch an der nächsten Brücke wieder aus dem Schlamassel ziehen. Ja gut, war a bissel heikel, aber geschafft hammer's.